أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم amin ya rabbal alamin wa ba'du qala syarahan yang ke-39 sambungan mengambil sesuatu berdasarkan hawa nafsu kebinatangan tanpa perintah dari Allah adalah menyeleweng dari tugas kamu terhadap Allah dan melawan yang hak, yakni benar. Mengambil sesuatu tanpa digesa oleh hawa nafsu kebinatangan adalah kebaikan dan bersesuaian dengan hak. Dan jika berlawanan dari itu, maka itulah tidak ikhlas dan sikap munafik. Nah, di situ pun baca sudah kan? Okey. Syarahan yang ke-40. Janganlah kamu sangka yang diri kamu telah termasuk dalam golongan orang-orang keruhanian, kecuali kamu telah menjadi musuh diri kamu dan kamu telah terpisah dari anggota badan kamu dan kaki tangan kamu dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu, dengan gerak dan diam kamu, dengan pendengaran dan penglihatan kamu, dengan cakap dan pegangan kamu, dengan usaha dan tindak tanduk kamu, dan apa sahaja yang kamu anggap datangnya dari diri kamu sendiri. Dan semua yang ada pada kamu setelah wujud kerohanian itu dihembuskan ke dalam kamu. Kerana semua itu adalah tabir antara kamu dengan Tuhan kamu. Apabila roh kamu telah jadi bersih dan suci, maka rahsia dari segala rahsia, yang gaib dari segala yang gaib, akan terbuka kepada kamu. Dan kamu akan sedar mana musuh dan mana sahabat, mana hak dan mana batil, mana tauhid dan mana syirik. Nabi Ibrahim AS bersabda, A'udzubillahi minasyaitanirrajim fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Ayat 77 surah 26 dirakamkan dalam Al-Quran. Kerana sesungguhnya apa yang kamu sembah itu adalah musuhku, kecuali Tuhan semesta alam. Yang baginda maksudkan dengan musuh itu ialah berhala. Oleh itu kamu anggap diri kamu dan seluruh kejadian, yakni makhluk itu sebagai berhala. Dan dengan itu jangan kamu patuh dan turut segalanya itu. Hanya dengan itu sahaja kamu dikurnia rahsia-rahsia dan alam ketuhanan dan ilmu ketuhanan dan perkara-perkara yang jarang ditemui orang. Dan kamu akan diberi kekuasaan menjadikan dan karamah
Dan ini adalah jenis kuasa yang diberi kepada orang-orang yang percaya dengan Allah dan yang gaib. Panjang sudah itu. Kamu akan berada dalam keadaan ini seolah-olah kamu bangkit hidup sesudah mati di hari akhirat. Baik, kita sambunglah syarahan baru, syarahan yang ke-40. Syarahan yang ke-39 faham kita sudah? Ada pertanyaan enggak? Kemarin boleh bilang pulang dulu. Nah, baca, pikir-pikirkan apa yang tidak faham di sana. Ada lagi kah yang tidak faham? Tiada, Oh, bagus. Fas, kau faham semua, Fas? Bagus. Wah, Alhamdulillah. Okey. Nah, kita terus lihat syarahan yang ke-40. Nah, boleh tidak kasih sinopsis lagi ya? Sebab sinopsisnya sama saja. Bermula daripada syarahan ke-37, nah semuanya berkaitan dengan diri kita. Berkaitan dengan diri kita masing-masing. Bukan diri melihat orang lain. Diri kita masing-masing. Nah, pelajaran yang akan dibincangkan di sana adalah terkait dengan diri kita sendiri. Baguskah, tidak baguskah, betulkah, tidak betulkah, terisikah, tidak terisikah, nah di sana. Perlu diperhatikan. Okey? Nah, kita lanjutkan dengan syarahan yang ke-40. Kata musannif, janganlah kamu sangka yang diri kamu telah termasuk dalam golongan orang keruhanian. Nah, makinkan perkataan orang keruhanian. Nah, ini pertama kali kita jumpa dengan istilah orang keruhanian. Siapa pula ini? Sebelumnya kita jumpa dengan ahlillah lah, ahli dunia lah. Ya kan? Ahli akhirah dan sebagainya. Nah, sekarang kita berjumpa pula istilah baru, golongan ataupun orang-orang keruhanian. Siapa orang-orang keruhanian ini? Nah, jawapan sama saja Pak, dengan ahlillah. Cuma bezanya adalah kerohanian itu merujuk kepada proses. Pertama, orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang mementingkan urusan rohaniyahnya. Itu pertama. Yang dimaksudkan dengan orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang mementingkan urusan rohaniyahnya. Itu. Dan yang keduanya, orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang mementingkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, pemilik semesta alam. Nah, selalunya ulama mengatakan orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang mementingkan hubungan dengan pencipta, pemilik, pentadbir semesta alam. Nah, itu lebih, yang kedua disebutkan tadi itu lebih apa ya, lebih kuat hujahnya, lebih kuat jawapannya. Jadi ada dua jawapan di satu dan dua kan. Nah, bacakan yang pertama. Baca rantau yang pertama. Jawapan yang pertama tadi. Orang kerohanian itu apa? Orang-orang yang mementingkan urusan rohaninya. Jadi faham kan urusan rohani? Nah, kalau yang buruk itu dengki, hasad dan sebagainya. Ya kan? Yang bagus itu taubat, syukur, 9 sifat yang kita bincang sudah itu. Nah, dia pentingkan urusan rohaniahnya. Dia cuba memasukkan 9 sifat rohaniah itu dalam rohaninya. Ya kan? Nah, itu sebagai penjelasan kepada orang yang mementingkan urusan rohaniah. Jadi dia mau masukkan dalam rohaninya taubat, syukur, sabar, zuhud dan seterusnya. Berarti bila dia memasukkan itu, dia akan membuang. Yang namanya mazmumah itu dibuang. Gitu kan? Nah, itu orang yang mementingkan urusan rohaniah. Nah, yang kedua, baca Mizi. Orang-orang yang mementingkan urusan hubungannya
dengan Allah Subhanahu wa taala. Di situ saja, itu saja yang kau catat. Itu saja. Nah, tidak cukup bah. Siapa yang mau sebut? Jul, kau catatkah? Nah, catat, kau sebut apa yang kau catat. Orang-orang yang kau batuk banyak bah. Terus. Iya, itu yang paling sempurna Walid bilang tadi. Orang-orang yang mementingkan hubungannya dengan pemilik, pencipta, pemilik dan pentadbir. Jelas kah? Nah, itu orang-orang kerohanian. Nah, pencipta, pemilik, pentadbir itu ada istilah. Ada istilahnya tersendiri, Makcik Daya. Pencipta, pemilik, pentadbir. Ada istilahnya tersendiri yang melambangkan kesempurnaan hubungan. Apa istilahnya tu? Pencipta, pemilik, pentadbir. Kita bincang benda itu di tempat lain. Terkait dengan sempurna hubungan. Jadi apa istilah dia merujuk kepada sempurna hubungan itu? Di mana kita bincang? Di mana kita bincang tentang pencipta, pemilik, pentadbir, Makcik Daya? Tak tahu. Sebutlah bagi habis. Ialah hubungan dan perhubungan itu pun satu part. Jadi, bila hubungan itu sempurna, berarti sempurnalah pencipta, pemilik. Hubungan kita sempurna dengan pencipta, pemilik, pentadbir. Hubungan kita sempurna dengan perintah. Perintah daripada pencipta, pemilik, pentadbir. Hubungan kita sempurna itu disebut ubudiyah. Nah, pencipta, pemilik, pentadbir itu disebut apa? Makcik Daya tak baca. Baca tak Makcik Daya? Makcik Daya baca tak? Tak baca. Makcik Daya duduk teringat siapa? Tak ada. Dah tak ada Makcik Daya duduk buat apa tak baca. Makcik Daya nak minta tolong siapa untuk jawab ni? Makcik Daya tunjuk. Makcik Daya tunjuk Lina. Nah, Lina kau jawab. Kesempurnaan rububiyah. Itu jawapannya Makcik Daya. Rububiyah. Buka Fathur Rahman. Muka surat berapa? Muka surat. Hafal Banjung. Muka surat 19. Dia hafal sudah. Bagus buat dia. Fathur Rahman, Makcik Daya, muka surat 19. Itulah kena rajin-rajin tengok Fathur Rahman macam Anjung. Sambil jaga kambing saja dia baca Fathur Rahman. Kadang-kadang Walid nampak dia baca Fathur Rahman tu dekat kambing. Anjung, kambing ni aku mau kasih tahu kau, dia bilang. Yang dikatakan rububiyah itu adalah pencipta, pemilik, pentadbir, bilangnya begitu. Wah, itu cara dia mau belajar, bagus buat dia. Siapa yang Anjung jadi abangnya, bagus. Jumpa Makcik Daya. Muka surat 19. Penjelasannya tengok di dalam Asasul Usul. Jumpa? Jumpa tak Makcik Daya? Tak jumpa lagi? Allah. Tunjuk Makcik Daya sekejap. Jumpa dah.
Okey. Jadi jelas sudah, dua-dua jawapan itu ada sudah pada kamu orang. Nah, itu jawapan yang sah pada sisi ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, mungkin berbeza dengan aliran lain. Ada aliran kerohanian yang lain bilang orang-orang kerohanian itu adalah orang yang boleh gaib, bilang. Nah, mungkin bilang begitu kan. Yang lain pula bilang orang-orang kerohanian itu adalah orang-orang yang kebal. Yang lain pula bilang orang-orang kerohanian itu orang-orang yang boleh tarik duit dan sebagainya. Nah, ahli sunnah wal jamaah sepakat sudah orang-orang kerohanian itu adalah orang-orang yang kita sebut dua jawapannya tadi. Faham ke? Nah, sila kau termenung apa? Nampak kau termenung saja. Mau menikah? Macam okey. Nah, janganlah kamu sangka yang diri kamu telah termasuk dalam golongan orang-orang kerohanian. Nah, yang kita sebut dua perkara itu tadi. Nah, jangan kamu sangka, jangan kita sangka kita termasuk orang-orang kerohanian. Nah, sangka termasuk dalam orang-orang kerohanian ini juga boleh dimaknakan dengan sangka bagus sudah. Itu. Faham tak? Nah, orang-orang yang sangka dia bagus sudah. Sangka dia baik sudah. Nah, itu termasuk. Kerana apa? Kerana baik ke, bagus ke, mesti melibatkan kerohanian. Jelas. Jadi itu makna-makna yang umum. Jadi selalunya orang sangka dia baik sudah. Selalunya orang sangka dia bagus sudah. Nah, itu dari segi pemaknaan dia memaknakan yang dia sudah bagus, rohaninya sudah bagus. Rohaninya sudah baik, gitu. Nah, yang penting di sana adalah sangka. Apabila kita sebut sangka, prasangka, satu hal yang sama saja kan? Menyangka, nah itu sesuatu yang tidak wajar. Khususnya kepada kita, para ahli ilmu. Kan? Tidak wajar. Yang wajarnya adalah hak, bukan sangka. Yang wajarnya adalah pasti, bukan sangka. Yang wajarnya adalah jazam dalam bahasa usuluddin. Yang wajarnya adalah pasti dalam bahasa fiqh. Yang wajarnya adalah mu'tamad dalam bahasa tasawuf. Nah, di mana kamu belajar itu? Di mana kamu belajar betul? Muka surat berapa Fathur Rahman? 8. Kau mau tipu Walid kah? Muka surat berapa Anjung? 13 hafal sudah Anjung, bah. Masya Allah. Dia tipu Walid. Muka surat berapa Mizi? Muka surat 11. Muka surat 11. Masya Allah, Mizi pun hafal sudah. Buka. Kasih betul, bah. Walid sebut kasih silap, bah. Memang Walid pun silap sebut. Nah, jadi kau betulkan. Kau hafal sudah kan? Nah, kau betulkan. Tasawuf. Nah, pandai apa? Mizi hafal sudah dia. Dia pun kadang-kadang sembang juga dengan kambing. Mutakhir ini, Pak. Mereka menghafal kitab sambil-sambil sembang dengan kambing. Nah, jadi kalau kamu orang pun mau sembang dengan kambing, nak buat jadual, Pak. Nanti bertemu dengan orang-orang ni. Nah, itu kamu orang belajar sudah kan? Nah, artinya apa? Artinya tasawuf, disiplin tasawuf, disiplin adab juga bersandarkan kepada pasti, bukan sangka. Jelas kah? Nah, disiplin fiqh, disiplin ibadah disandarkan kepada mu'tamad, bukan sangka. Betul? Nah, disiplin tauhid, disiplin akidah juga disandarkan kepada jazam, bukan sangka. Nah, jelas kah begitu? Jelas kah?
Nah, sekarang kita belajar tentang kerohanian, kan? Kita sebut kerohanian. Nah, kerohanian itu isu tasawuf, isu adab, betul? Nah, ia juga menuntut kita pasti, bukan sangka. Jelaskah? Dan pada hakikatnya juga, disiplin adab, disiplin tasawuf, disiplin adab, disiplin kerohanian, semuanya pasti, bukan sangka. Nah, apabila pasti ada syarat-syaratnya, kan? Begitu. Jadi, apabila kita menyebut, janganlah kamu sangka. Nah, sangka itu adalah sesuatu yang tidak pasti. Gitu kan? Yang diri kamu telah termasuk dalam golongan orang-orang kerohanian. Nah, jangan kita sangka begitu. Sangka begitu adalah perasaan. Oleh bilang sudah pada kamu orang. Perasaan, bukan perasaan. Perasaan. Perasaan apa maknanya? Kuat sikit, Mizi. Rasa dan perasaan yang salah. Nah, itu perasaan. Dia rasa dia cantik. Dia rasa dia handsome. Padahal stempel saja. Kan? Yang rasa cantik itu pun kadang-kadang kau jahat bah mulut kau, Mizi. Jangan bah. Gitu kan? Jadi perasaan. Nah, ada ramai orang yang perasan rohaniahnya bagus. Nah, itu masalahnya tuh. Ada ramai orang yang selalu perasan rohaniahnya bagus. Jelaskah boleh sebut? Nah, ini satu hal. Jadi kita gabungkan soal rohaniah dengan soal jasmaniah di situ, kan? Kita gabungkan. Okey. Kecuali kamu telah menjadi musuh diri kamu. Nah, pada hakikatnya kita belajar sudah rohaniah yang bagus itu macam mana. Belajar sudah, kan? Belajar ke belum? Mimi, kita belajarkan belum? Belajar sudah ke belum rohaniah yang bagus itu macam mana? Belajar sudah, kan? Nah, sekarang kita bandingkan saja. Kita bandingkan supaya kita dapat memahami konsep rohaniah yang bagus itu perkembangannya bagaimana. Rohaniah yang buruk itu kemundurannya bagaimana. Nah, itu yang kita mau faham. Supaya nantinya kalau kita semakin berkembang rohaniahnya, nah itu bagus. Tapi kalau kita semakin mundur, nah itu buruk. Nah, kita sedar itu. Semakin lama kita semakin buang perkara-perkara syariat pada diri kita misalnya. Ya kan? Oh, kalau dulu kita zikir, kita begitu, kita begini, tutup aurat begitu begini. Nah, sekarang aurat pun kita tidak peduli, zikir pun kita tidak peduli. Nah, itu menunjukkan kemunduran, bukan menunjukkan perkembangan, gitu kan? Nah, itu yang kita perlu faham. Jelaskah? Okey. Jadi katanya, kecuali kamu telah menjadi musuh diri kamu. Salah satu syarat. Nah, ini Walid kasih tahu sebagai syarat saja. Kan? Salah satu syarat untuk meletakkan diri kita sebagai orang kerohanian. Boleh saja kita sebut ahli rohaniah. Adalah kita menjadi musuh diri kita sendiri. Nah, apa maksud menjadi musuh diri kita sendiri? Ini pun kita belajar sudah sebelumnya. Syarahan pertama sampai syarahan 20 ada saja di sana. Apa maksud kita menjadi musuh kepada diri kita sendiri? Artinya kita melawan hawa nafsu kita sendiri. Sama ada hawa nafsu itu melekat kuat mempengaruhi akal dan hati kita atau tidak. Kita bercanggah dengan hawa nafsu kita sendiri. Sama ada hawa nafsu kita itu melekat kuat pada akal dan hati kita atau pada rasa dan perasaan kita atau tiada. Jelaskah? Nah, kita melawan, Mbak Jul. Kan? Mau bohong apa? Semua orang kita teringin mau buat perkara yang salah. Walaupun tahu itu yang salah. Betul kan? Nah, aku sebab itu pagi-pagi aku tidak mau pergi market lagi. Datang pakai seluar ketat-ketat, besar-besar semua. Kan? Nah, kita beratur di belakang dia.
Sekarang beratur 1 meter jaraknya kan. Nah, kau tengok saja dia belakang. Tengok apa Jul di belakang? Tengok bumpernya, kau pun pandai bajul. Tidak. Nah, mereka tidak menutup aurat, tidak menjaga aurat. Kita di belakang melihatnya. Gitu kan? Jadi ada ajakan-ajakan. Semestinya begitu nafsu. Paham tak? Jadi tinggal lagi kita melawan atau tiada. Nah itu. Nah, jika kita melawan, menentang, menolak, menafikan ajakan-ajakan itu, nah pandang ke lain saja kita misalnya, itu yang berlaku pada jasmania kita. Nah itu maksudnya kita menjadi musuh kepada diri kita sendiri. Ya kan? Paham kah? Nah, itu. Dari orang-orang kerohanian, nah itu sifatnya. Mereka sentiasa menentang, melawan keinginan-keinginan nafsu ataupun pengaruh-pengaruh nafsu ke atas rasa dan perasaan mereka. Boleh faham kah? Nah, mereka tidak mengikut. Nah, kalau itu salah pada sisi Allah, tetap salah saja. Nah, kalau dia tersalah misalnya, nah dia bertaubat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan dia ikut terus syok gitu. Faham kah? Dan kamu telah terpisah dari anggota badan kamu. Nah, ini syarat lagi nih. Ini termasuk syarat. Dan kamu telah terpisah dari anggota badan kamu. Masya Allah. Kalau kau paham terpisah berarti putus kaki, tangan, gitu kan? Terputus bah, kaki, tangan, kepala semua putus bah. Kalau paham terpisah. Nah, terpisah di sini maksudnya kebergantungan. Nah, terpisah dan kamu telah terpisah, kebergantungan dari anggota badan kamu. Nah, kita tidak bergantung lagi bah, dengan tangan kita. Jadi kalau tidak bergantung dengan tangan, kita bergantung dengan apa? Nah, orang-orang kerohanian, dia bergantung dengan Allah. Allah yang mengizinkan tangan kita bergerak. Nah, itu fahamnya. Allah yang mengizinkan kaki kita bergerak. Itu fahamnya. Allah yang mengizinkan akal kita berfikir. Itu fahamnya. Faham tak? Allah yang mengizinkan seluruh anggota kita bergerak. Nah, itu fahamnya. Orang-orang kerohanian. Jelas kah? Nah, sebab itu bilang, dan kamu telah terpisah dari anggota badan kamu. Artinya kamu telah terpisah. Apa? Kebergantungan. Dan kamu telah terpisah. Terpisah itu kebergantungan. Nah, kita hilang kebergantungan kita dengan apapun anggota badan kita. Termasuk akal dan hati kita. Nah, itu. Kenapa? Karena seluruh yang kita sebutkan tadi itu adalah berlaku dengan izin Allah. Bukan kuasa kita, bukan upaya kita. Faham tak? Nah, tanganmu bergerak menulis. Kuasa siapa itu? Kuasa Allah, bukan kau, kan? Nah. Walid datang mengajar kamu orang. Kuasa siapa itu? Kuasa Allah, bukan kuasa Walid. Walid tidak ada kuasa. Kalau ikutkan tadi, Walid pun tidak mau mengajar, bilang mamamu sudah. Aku sakit nih. Hari ini Walid sakit, kamu orang tidak tahu, bang. Tapi Walid mana boleh mengadu dengan kamu orang, cakap pun tidak, bang. Kau tak tahu saja. Tengah-tengah sakit, minyak angin pula hilang pula. Aduh. Siapa ambil minyak anginku? Beli minyak angin sendiri, bodoh. Hilang minyak anginku. Faham tak? Faham tak? Nah, cakap itu contoh saja, Pak. Kan? Tapi contoh-contoh sakit betul, Pak, ini hari. Okey. Jadi, faham tak contoh itu? Nah, hilang, Pak, kebergantungan. Faham tak, Fia? Nah, kau tidak bergantung dengan tangan. Ya, betul, tanganmu bergerak, Pak. Tapi dengan izin Allah. Nah, artinya kau perlu bergantung dengan Allah. Gitu kan? Kakiku bergerak berjalan. Ya, kakimu bergerak berjalan. Tapi dengan izin Allah. Nah, artinya kau jangan bergantung dengan kakimu. Kau bergantung dengan Allah. Kau jangan bergantung dengan tanganmu. Kau bergantung dengan Allah. Kau jangan bergantung dengan akalmu yang besar ini saja, Pak. Utak kita besar itu saja. Nah, akal mungkin panjang, begitu kan? Nah, kau jangan bergantung dengan dia, dengan akalmu. Kau bergantung dengan Allah.
Jelaskah? Kebergantungan, Walid pernah ajar sudah kamu orang ketika mengajar asasul usul, itu yang kita baca selalu dalam surah Fatihah. Ya kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in itulah maknanya kebergantungan. Pada terjemahannya adalah minta tolong. Ista'anna yasta'innu. Ista'in dengan makna minta tolong. Nah, kita tidak akan minta tolong jika kita tidak ada kebergantungan. Betul kan? Faham tak? Kau akan minta tolong mamakmu apabila kau kuat pergantungan dengan mamakmu. Jelas? Nanti kau kuat, kau akan minta tolong pada Jamal Pak Tongkol apabila kau kuat pergantungan dengan Jamal Pak Tongkol. Itu kan? Nah, begitu juga Bashir Ahmad, Budin Ketot, Husin Jongang, Saleh Kudung dan sebagainya. Kan? Nah, kebergantungan itulah yang menyebabkan kita akan fokus. Faham tak? Nah, kalau kita bergantung dengan manusia, maka fokus kita manusia. Nah, itu yang kita detailkan. Kau bergantung dengan ubat, fokusmu adalah ubat. Kau bergantung dengan Allah, nanti fokusmu adalah Allah. Betul kan? Nah, yang lain-lain itu jadi ikhtiar saja. Faham tak? Kebergantungan juga ada dalam banyak ayat di dalam Al-Quran. Antaranya adalah wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Walaupun tawakal pada makna tunggalnya adalah hubungan, dan hubungan itu termasuk kebergantungan. Jelas ke? Boleh cakap? Nah, kasih faham betul-betul, Pak. Kamu orang di peringkat master sudah. Sikit hari lagi, PhD sudah. Nah, Ekal yang di peringkat ni pun dia pun faham. Pak. Alhamdulillah, Allah kasih Ekal faham. Syukur Alhamdulillah. Okey, nampak ke? Jadi kebergantungan. Nah, kita belajar sudah pada syarahan sebelumnya. Supaya kita tidak lupa ya, kita tulis semula. Kita belajar sudah pada syarahan sebelumnya yang diri kita zero. Diri kita zero kan? La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Itu hakikat diri kita. Belajar sudah. Betul kan? Nah, kita katakan kita tulis la haula itu panjang mau tulis. Nah, kita bilang zero saja. Nah, itu diri kita. Kosong. Apa pun tiada. Paham itu dulu. Nah, justru apapun tiada, kosong. Kalau kita mau bilang apa, yang tiada itu apa? Pertama sekali hal, kedua perkara, satu lagi apa? Lupa sudah. Ingatkah? Sesuatu. Itukah istilahnya? Kan. Pertama hal merujuk kepada keadaan kita. Nah, yang kedua perkara merujuk kepada keperluan kita. Nah, dua-dua ini kita tiada. Ada lagi satu, Walid ingat, lupa sudah. Nanti Walid cari, Masa terkait di sini kah? Masa terkait dengan hal. Dia ada satu istilah lagi. Dulu pernah sebut tapi tak ingat balik. Nak recall balik nanti Allah Ta'ala bagi kita ingat, kita sebut. Tapi sekurang-kurangnya kita tahu dua. Yang satu lagi itu terkait kedua-duanya. Nah begitu. Okey? Nah, diri kita di sini kosong. Apa yang kosong? Hal. Nah, itu keadaan kita. Berarti kita tidak ada apapun. Kita seperti mati. Kita seperti tidak wujud. Walid marking dulu ya. Tiada di sini seperti mati. Ini istilah ulama ya, nanti kita bincang. Kemudian tiada wujud dan sebagainya. Kita akan jumpa istilah itu nanti. Yang kedua, diri kita kosong. Apa yang kosong itu? Perkara.
Nah, perkara itu terkait keperluan kita. Apa keperluan kita? Nyawa, keperluan kita mau hidup. Tiada nyawa macam mana mau hidup? Nah, nyawa itu jadi keperluan. Itu pun kita tiada juga. Dalilnya, kita datang dengan mati, bukan datang dengan hidup. Itu kan? Tidak ada orang yang datang dengan hidup. Semua orang datang dengan mati. Betulkah? Betulkah sila? Nah, kenapa kau kata betul? Ha? Cerita bah. Sebab ada firman Allah, ada dalil. Okey, apa dalilnya? Surah Baqarah ayat 28. Masya Allah. Ingat Bazila. Kau boleh baca ayatnya? Tiada boleh. Boleh bacakan? Jadi kau baca 3 saja. Summa yumitukum, kemudian kau mati. Summa yuhyikum, kemudian kau hidup. Summa yumitukum, mati semula. Ha. Amwatan itu yang pertama. Amwatan, kuntum amwatan. Kuntum itu adalah keadaan. Sifatnya adalah keperluan. Kuntum amwatan. Keadaan kamu adalah mati. Kuntum amwatan, amwat jamak daripada mata yamutu amwatun. Keadaan kamu adalah mati. Kemudian summa ahyakum, summa uhyikum. Kemudian kami menghidupkan kamu. Keadaan mulanya kamu mati. Nah, boleh tulis bah, kasih nampak. Mati mula-mulanya. Mati kemudian Allah hidupkan. Allah bilang dia hidupkan kita, mati. Kemudian summa yumitukum, kemudian mematikan kamu, mematikan, mati lagi. Kemudian summa yuhyikum, hidup lagi, hidup semula. Nah, 1, 2, 3, 4. Yang samanya mati 2 kali, hidup pun 2 kali. Menjelasnya gitu kan? Nah, yang penting kita mau faham, kita datang dengan mati bah. Kemudian Allah meniupkan ruh. Hal ini dibuktikan dalam ilmu biologi, ilmu sains. Membuktikan dari umur dari kandungan itu, persenyawaan itu 1 hari sampai bulan yang ketiga, dia tidak bernyawa. Betul kan? Faham kah, Fas? Nah, kau pun macam itu bah. Persenyawaan sehari sampai 3 bulan, nah kau tidak bernyawa. Semua orang begitu. Mana tidak bernyawa bilang apa? Ah, itu bilang mati. Kemudian hidup. Bulan yang keempat. Ditiupkan ruh. Nah, Al-Quran bilang begitu. Kan? Ditiupkan ruh. Nah, bulan keempat baru kita hidup. Ada juga yang tidak hidup lah. Bulan keempat, bulan kelima gugur dia. Dan sebagainya. Hah? Nah, itu. Nah, jadi keperluan untuk kau hidup, maka ditiupkan roh. Nah, ketika itu roh menjadi keperluan. Nah, dia berada di dalam perkara. Jelas kah? Begitu bahasa selanjutnya. Dan keperluan itu meliputi makan, minum, dan sebagainya. Keperluan itu meliputi semua perkara. Nah, begitu. Meliputi semua perkara. Boleh faham kah? Nah, kasih faham bah. Jangan tidak faham. Pening. Nah, tak apa. Pergi duduk. Tak apa. Pejik dah pening sangat dah. Jangan pening-pening sangat je dah. Relax. Tenang. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Bacanya tu. Okey. Dan kamu telah terpisah dari anggota badan kamu. Nah, balik kita kepada syarat orang kerohanian. Syarat orang kerohanian, menjadi orang kerohanian adalah terpisah dari anggota badan kamu, artinya terpisah dari kebergantungan dengan akal, dengan anggota badan kita. Nah, itu maksudnya. Jadi seluruhnya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan katanya, dan kaki tangan kamu. Nah, itu termasuk anggota badan tadi kan. Nah, dia bilang sudah anggota badan, kemudian dia kasih pencerahan. Dan kaki tangan kamu. Itu anggota. Itu anggota badan. Kemudian katanya, dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Nah, termasuk syarat yang ketiga di situ. Syarat yang ketiga, menjadi orang-orang kerohanian adalah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Memutuskan perhubungan dengan wujud diri kita sendiri. Nah, apa maksud memutuskan perhubungan dengan wujud diri kita sendiri? Nah, maksudnya menyedari kita tidak wujud melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Jelas kah? Menyedari hukum sedar diri bermula. Dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Nah, di sana para ulama mengatakan bahawa hakikatnya kita tidak wujud. Jadi kenapa bilang kita tidak wujud? Ini kita ada ini. Nah, bilang kita ini adalah bayangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kamu orang jangan bincang lagi ya. Nanti kamu orang pening saja. Cuma kita balik kepada yang disebutkan tadi. Nah, bukan hakikat. Memutuskan hubungan dengan wujud diri. Nah, diri kita di sini kan. Nah, kenapa memutuskan hubungan? Nah, itu. Nampak kah? Nah, kita zero, apapun tiada. Kemudian datang hal kepada kita. Datang hal kepada kita, hal hidup bukan mati. Nah, kemudian bila datang hal kepada kita, datang perkara kepada kita yang menjadi keperluan, nah kita hidup. Betul kan? Dalam arti kata yang lain, kita bincang sudah, itu adalah pinjaman Allah Subhanahu wa taala. Semua dipinjamkan kepada kita untuk kita hidup. Ada dua hidup ya. Untuk kita hidup ini, satu hidup di sini dan lagi satu hidup di sini. Nah, ini dunia dan ini akhirat. Jadi Allah pinjamkan kepada kita keadaan kita, Allah pinjamkan kepada kita keperluan kita untuk hidup di dunia dan untuk kita hidup pula di akhirat nantinya. Jelas? Nampakkah? Boleh nampakkah? Nah, begitu. Okey. Jadi diri kita pada hakikatnya zero, tiada. Kosong. Nah, apa yang zero, apa yang kosong? Nah, itu mati. Kita sebut sudah di sini tadi kan? Nah, ini diri kita. Kemudian hidup setelah Allah memberikan hal dan perkara kepada kita. Fahamkah? Jika Allah tidak memberikan hal kepada kita, nah mungkin kita pun tiada. Betulkah? Nah, berapa ramai orang yang tidak beranak apa dia? Ya kan? Fahamkah? Boleh fahamkah ini? Macam kamu orang macam tidak faham saja. Rantau, semua orang boleh beranak kah? Jadi apa alasanmu? Kau bilang begitu, apa alasanmu? Dengan izin Allah kan? Nah, dengan izin Allah. Kalau boleh buat anak, boleh buat dalam arti kata luar daripada izin Allah, Amerika sudah buat banyak. Dia membuat filem. Apa namanya filem itu? Matrix. The Matrix. Kan Star Trek bawa kau ni. Kan? Oh, anak-anak klon itu dia buat kan? Okey. Jadi perhatikan ya, Walid, mau kamu orang nampak diri kita bermula di sini. Nah, orang mati boleh buat apa? Jangan bilang hantu Cina. Hantu Cina itu bohong-bohong saja kan? Tidak boleh buat apa. Orang mati tidak boleh apa. Berarti tiada apa yang dia ada. Kosong kan? Kosong dari hal, kosong dari perkara. Nah, begitu maksudnya. Nah, kita bermula dengan kosong.
Kosong daripada hal, kosong daripada perkara. Nah, kalau kita bilang kekuatan, kekuatan itu termasuk hal dan termasuk perkara. Jadi kosong. Nah, kosong itu pada hakikatnya adalah mati. Sama kan? Pada hakikatnya tidak wujud. Nah, orang-orang kerohanian menganggap diri mereka kosong atau tiada wujud pada hakikatnya. Faham tak? Kenapa mereka menganggap kita tiada wujud pada hakikatnya? Diri itu tidak wujud pada hakikatnya. Untuk menafikan daya dan upaya dari diri kita. Mengembalikan daya dan upaya itu milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, tulis apa yang boleh cakap tadi supaya kamu orang tidak terkeliru. Nah, bermula dengan kenapa orang-orang kerohanian menafikan wujud diri. Nah, itu dibilang tadi kan, dalam kitab pun bahasanya begitu saja. Orang-orang kerohanian menafikan wujud diri. Itu ulang. Dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Nah, itu maksudnya menafikan atau memutuskan wujud diri. Nah, kenapa? Nah, jawapan Walid kasih tadi. Pertama, untuk menafikan daya dan upaya pada diri. Dan kedua, mengembalikan daya dan upaya itu mutlak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di sana akan hilang pergantungan kepada diri. Itu sebab kenapa orang-orang kerohanian mereka tidak bergantung kepada diri sendiri. Nah, mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita bilang awal tadi, bergantungan, kebergantungan sebagainya, istilahnya itu mutlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, kita bilang Allah izin kepada kita. Allah izin itu satu hal. Tetapi hak Allah, hak mutlak Allah Subhanahu wa taala itu perlu diyakini. Nah, gitu kan? Nah, yang kita takut, kita yakin dengan Allah. Dalam masa yang sama, kita yakin dengan diri kita sendiri. Jadi seolah-olah ada dua kuasa yang sempurna. Satu kuasa Allah, yang kedua kuasa kita. Nah, dalam usuluddin itu salah. Kan? Nah, sebab itu, penjelasan-penjelasan lainnya adalah kita berlaku apapun dengan izin Allah. Nah, gitu. Walid ajar sudah konsep ikhtiar dan konsep izin. Walid ajar sudah kamu orang. Nah, mana-mana yang tidak paham, pastikan kamu orang paham. Okey. Jadi katanya, dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Jelas sudah tadi tafsirannya ya. Dengan gerak dan diam kamu. Nah, bila kita putus perhubungan dengan wujud kita, nah berarti putus juga dengan gerak dan diam kita. Kenapa? Karena gerak dan diam itu bukan daripada kita, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sebab itu dia bilang tadi, tangan kau boleh menulis dengan izin Allah. Berapa ramai manusia, berapa ramai orang yang tidak boleh menulis. Jam sudah, stroke sudah, kaku sudah. Faham tak? Walid boleh berjalan dari rumah datang ke sini mengajar dengan izin Allah. Jika tidak dengan izin Allah, nah Walid mungkin di dalam bilik itu. Mungkin saja, mungkin jam 11 tadi masuk liang lahat sudah. Kamu orang pijak-pijak sudah jadi. Jam 11 sudah. Mungkin ini hari, mungkin kemarin. Faham tak? Tapi dengan izin Allah, hidup sampai hari ini, boleh mengajar kamu orang malam ini. Mudah-mudahan sampai esok lusa, sampai bila-bila, kan? Nah, begitu. Semuanya dengan izin Allah. Nah, jangan bergantung dengan gerak diam kita. Kau mau bergantung apa dengan gerak diammu? Sedangkan gerak diammu itu adalah dengan izin Allah. Faham tak?
Nah, pentingnya konsep, kamu orang faham konsep izin, konsep ikhtiar dan izin itu. Dalam dasar kan? Dalam asasul usul. Jadi kena faham kasih betul. Nanti kamu orang salah faham saja. Nah, salah faham di situ akan salah faham pada qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kesalahan banyak manusia. Kesalahan banyak orang awam dalam memahami urusan Allah yang namanya qada, qadar dan takdir. Nah, jadi tidak ekstrim dia bilang kan, dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Syarat yang ketiga, jika kita mau termasuk dalam orang-orang kerohanian, adalah memutuskan perhubungan dengan wujud kita. Berarti kita tidak wujud pada hakikatnya. Jadi ada pun bukan pada hakikatnya. Apa maksud ada pada hakikatnya? Kekal, sedia kala. Gitu kan? Nah, itu ada pada hakikatnya. Kita belajar sudah sedikit sebanyak. Allah Subhanahu wa taala wujud pada hakikatnya. Sifat nafsiyah itu. Wujud artinya ada. Dan adanya Allah ada yang hakiki. Betul kan? Nah, lawannya makhluk. Makhluk itu ada tapi majazi bilangnya. Betul kan? Nah, Allah ada yang hakiki dengan sifat, dengan 5 sifat. Nah, itu ada yang hakiki. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyat. Nah, itu wujud yang hakiki. Itu sifat bagi wujud yang hakiki. Nah, yang tiada sifat itu, maka wujudnya tidak hakiki. Faham tak? Ataupun, kata setengah ulama, tidak wujud pada hakikatnya. Jadi wujud tidak wujud yang hakiki, tidak wujud pada hakikatnya. Betul, betul. Siapa? Kita, Pak. Adakah kita qidam? Adakah kita sifat qidam? Fas. Mana kau tahu tiada? Mana yang kau tahu kau bilang tiada? Ha? Apa? Tidak dengar, Pak. Apa bilang sifat? Maksud qidam itu sedia ada. Nah, jadi kau pikir kita ini bukan sedia ada kah? Nah, jelaskan, Mbak. Ini akidah ini. Kait saja di sini. Ha. Nah, sekarang kau bukan sedia ada kah? Nah, kalau kau sedia ada berarti kau pun qidam juga kan? Jadi kau paham macam mana? Sekarang kau qidam bukan. Tapi kau sedia ada? Ya. Macam mana tu? Nah, kita gugah kau punya pikiran, Mbak. Supaya kau jangan sesat. Nah, jadi jawab. Sebab kita ada permulaan dan ada kesudahan kan? Nah, itu bukan sedia maknanya, bukan qidam. Qidam itu tiada permulaan, tiada kesudahan. Nah, itu mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah itu wujudnya, adanya hakiki. Kita adanya majazi. Paham enggak? Nah, begitu hujahnya. Jadi kita tiada qidam, tiada baqa, tiada mukhalafatul hawadis, tiada qiyamuhu bin nafsi, tiada wahdaniyat. Yang ada itu semua pada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah lah wujud hakiki. Jadi lawan wujud hakiki itu adalah wujud majazi. Nah, kita itu bilang wujud majazi. Wujud yang boleh ada, boleh tiada. Betul kan? Ada permulaan, ada kesudahan. Nah, itu wujud majazi. Nah, yang majazi itu tidak hakiki. Yang hakiki itu tiada majazi. Nah, begitu bilangnya. Jelas ke? Dan itu mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dan telah memutuskan perhubungan dengan wujud kita. Nah, itu maksudnya. Menafikan wujud kita sebagai hakiki, mengembalikan wujud hakiki itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, boleh saja begitu. Faham tak? Nah, termasuklah dengan gerak dan diam kamu. Nah, kita tidak bergantung dengan gerak dan diam kita. Kenapa? Kita tidak punya daya dan upaya, termasuk gerak dan diam.
Kita tidak mempunyai daya dan upaya termasuk gerak dan diam. Nah, bergerak bagi kita begini dengan izin Allah. Itu kan? Kau kenapa sila? Walid nampak ada sesuatu di diri kau. Dan itu yang menyebabkan kau jadi serba tak kena. Sekarang. Tahu kah? Kau nak balik kah? Ke dom? Mau pulang? Kalau mau pulang dom silakan. Ada sesuatu yang tak kena dekat sila. Kalau perlu tak apa-apa. Pergi lah. Tak mau. Okey. Dengan pendengaran dan penglihatan kamu. Nah, demikian juga. Kan? Dengan demikian juga, memutuskan hubungan dengan wujud kita. Nah, berarti memutuskan hubungan dengan gerak diam kita. Dan memutuskan hubungan dengan pendengaran dan penglihatan kita. Dengan cakap dan pegangan kita. Dengan usaha dan tindak tanduk kita. Itu panjang ceritanya tu. Kan? Nah, boleh tulang Dan telah memutuskan, dia bilang di sini telah memutuskan. Nah, sebagai ahlilah. Nah, Walid bilang tadi jika kita mau menjadi bukan ahlilah apa? Ahli kerohanian, orang-orang kerohanian, orang-orang rohani. Nah, memutuskan perhubungan dengan wujud kita, wujud kamu. Nah, Walid bilang sudah tadi maknanya. Begitu juga memutuskan apabila kita memutuskan hubungan dengan wujud diri kita, maka kita akan memutuskan hubungan dengan gerak diam kita. Memutuskan hubungan di sini maksudnya memutuskan kebergantungan. Nah, itu. Walid kasih penjelasannya ya. Memutuskan kebergantungan dengan gerak diam kamu. Memutuskan kebergantungan dengan pendengaran dan penglihatan kamu. Memutuskan kebergantungan dengan cakap dan pegangan kamu. Memutuskan kebergantungan dengan usaha dan tindak tanduk kamu. Dan memutuskan kebergantungan dengan apa sahaja yang kamu anggap datangnya dari diri kamu sendiri. Nah, itu penjelasannya. Jadi kita putuskan kebergantungan dengan semua itu. Nah, kita bergantung dengan mata kita. Betulkah mata kita ada kuasa? Tiada apa, melainkan dengan izin Allah kan. Nah, berapa ramai yang buta sudah, yang tiada mata apa. Kita bergantung dengan pendengaran kita. Pendengaran kita ada kuasa kah? Tiada apa, melainkan dengan izin Allah. Nah, begitu. Kita bergantung dengan apa lagi? Bilang di sana. Pegangan, cakap dan pegangan kamu. Usaha dan tindak tanduk kamu. Nah, kita bergantung dengan usaha dan tindak tanduk kita. Nah, kita bergantung dengan usaha kita mendatangkan rezeki. Betul kah? Allah yang mendatangkan rezeki kah? Rezeki kan, usaha kita itu sebagai ikhtiar kita saja. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu Pak. Kemudian katanya dalam ayat penjelasan muktamadnya, dan kebergantungan dengan apa sahaja yang kamu anggap datangnya dari diri kamu sendiri. Nah, ayat itu menjelaskan sudah kepada kita semua. Konsep kebergantungan hanya mutlak dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jelas kah? Nah, baru wujud yang namanya tawakal. Nah, kita tidak boleh bergantung kepada diri kita sendiri. Nah, kau kuat bah. Jadi kau bergantung dengan kau punya kuat. Ada orang kuat 5 tahun lalu, sekarang lembik sudah dia. Berarti kuatnya itu bukan hakiki, kuatnya itu majas semata. Betul kan? Nah, ada orang yang apa lagi? Yang lemah. Nah, 2 tahun lepas, 2 tahun lalu, 3 tahun lalu dia lemah saja. Nah, sekarang dia sihat, segar bugar. Betul kan? Jadi, artinya apa? Artinya kebergantungan kepada sebarang yang berkait dengan wujud kita adalah salah. Kebergantungan tetap mutlak dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Nah, itu di antara syarat orang-orang kerohanian.
Jadi berapa syaratnya kalau kita lihat ya? 3 saja kan? Musuh kepada diri kamu sendiri. Itu yang pertama. Terpisah. Yang kita bilang tadi kebergantungan dari anggota badan kita. Nah, dia bilang kaki, tangan, sebagainya. Dan yang ketiga, memutuskan hubungan dengan wujud kamu. Memutuskan hubungan itu artinya memutuskan kebergantungan dengan diri kita sendiri. Karena diri kita, la haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Nah, mutlak kebergantungan itu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sampai di situ siapa yang tidak paham mau tanya? Kita bincang. Ada yang mau tanya kah? Ialah pegangan. Kau cakap, kau pegang. Kau merasakan cakap kau itu sesuatu yang pasti terjadi. Nah, itu. Kan? Sebab itu dalam Al-Quran Allah mengajar kita, insyaAllah. وَلَا تَقُولُنَّ أَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ غَدَى إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهِ. Jangan kau cakap, kau akan buat begini, buat begitu esok. Ghada artinya esok. Illa melainkan insyaAllah. Nah, Al-Quran mengajar kita begitu, Pak. Nah, itu sebagai bentuk kebergantungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita, besok aku mau buat begini, besok aku mau buat begitu. Jangan. Nah, itu maksudnya cakap dan pegangan kamu. Jelas kan? Ada pertanyaan lain? Fas, kau mau tanya apa? Saya dah mau tanya apa? Nah, kau faham betul kan? Masya Allah. Dah faham betul, bagus. Bawa boleh menikah sudah. Kalau orang datang Minang, kita bagi kau. Nah, siapa mau tanya? Saya dah. Okey, terus. Dan semua yang ada pada kamu setelah wujud kerohanian itu dihembuskan ke dalam kamu. Bilangnya. Dan semua yang ada pada kamu, semua yang ada pada kita. Apa yang ada pada kita? Yang kita bilang tadi, cakap, pendengaran, penglihatan, usaha, tindak tanduk. Maksud yang ada di situ yang melekat pada kita. Semua yang ada pada kamu, melekat pada diri kita. Setelah wujud kerohanian, artinya setelah wujud hubungan kerohanian. Setelah wujud kerohanian, hubungan. Wujud, hubungan kerohanian itu dihembuskan ke dalam kamu. Dihembuskan, ditiup ke dalam kita. Nah, bahasanya begini, Pak. Kalau bahasa kitab-kitab besar begini. Matikan dirimu daripada makhluk. Maka Allah akan meniupkan ruh. Meniupkan padamu ruh kehidupan. Itu bahasa kitab. Kan? Matikan dirimu terhadap makhluk. Nescaya Allah akan meniupkan dalam dirimu ruh kehidupan. Nah, maksud roh kehidupan itu sama dengan makna yang kita sebutkan tadi. Allah akan tiup, dia bilang di sini, dihembuskan ke dalam kamu. Nah, dihembuskan itu artinya Allah akan meniupkan kepada kita. Apa yang Allah SWT tiupkan kepada kita? Ruhaniyah untuk menghidupkan kita. Kerana kita mematikan diri kita daripada makhluk. Faham tak? Nah, itu. Walid merasakan kamu orang sebenarnya tidak dapat faham lagi ayat ini dan istilah ini. Barangkali tidak sesuai, Pak. Bukan tidak sesuai kerana kamu orang tidak melalui proses dia yang betul. Nah, begitu. Kalau kamu orang melalui proses yang betul, nah tahap ini boleh difahami mudah saja. Okey, Walid ulang lagi kalau boleh faham dengan izin Allah. Dan semua yang ada pada kamu setelah wujud kerohanian. Maksudnya setelah wujudnya kerohanian. Yang kerohanian itu kita bilang hubungan, kan? Nah,
Artinya setelah wujudnya hubungan dalam diri kita dengan siapa? Dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Dihembuskan ke dalam kamu, maka akan ditiupkan ke dalam diri kita. Dihembuskan, ditiupkan ke dalam diri kita. Apa? Nah, yang kita sebutkan tadi, pendengaran kita adalah pendengaran dengan izin Allah. Penglihatan kita adalah penglihatan dengan izin Allah. Cakap kita adalah cakap dengan izin Allah. Bergerak kita adalah bergerak dengan izin Allah. Diam kita adalah diam dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu baru betul, Pak. Faham kah? Kamu orang boleh rujuk ya, syarahan kalau tidak silap boleh syarahan yang ke antara 1 sampai 20. Kamu orang perhatikan, Pak. Kalau mau cari sekarang kita nanti habis masa di situ saja. Sekejap kita tengok. Soalan Pak Haji kemarin tu, syarahan yang ke-10. Yang kemarin berkaitan dengan, Pak Haji tanya berkaitan kemarin. Perintah baik, perintah zahir, perintah batin kemarin. Terkait dengan syarahan ke-10. Boleh rujuk yang tu. Nah, sekejap nak cari dekat budak ni. Aduh. Dia pun tak baca balik. Tengok ya, kamu orang baca balik syarahan yang ke-7. Baca syarahan yang ke-7 ya. Keluarlah dari diri kamu sendiri dan serahkanlah segalanya kepada Allah. Nah, kamu orang baca syarahan yang ke-7. Terus apa? 7 ke 8. 7, 8, 9, 10. Semuanya membincangkan tentang perbezaan antara Allah dan kita. Allah dan makhluk. Nah, makhluk itu kita khususnya. Allah maha hidup. Nah, lawan dari hidup adalah mati. Betul kan? Nah, tapi kita tidak dibilang mati. Kita dibilang ada yang majazi. Sedang Allah Subhanahu wa taala ada hidup yang hakiki. Begitu kan? Nah, baca balik Pak, belajar sudah pada dasarnya. Okey? Nah, hakikatnya sekarang kita pun begitu. Cuma sama ada kita sedar atau tidak sedar, kita akan syirik dengan diri kita sendiri terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bahayanya. Okey. Kita akan syirik, mungkin syirik terhadap diri kita sendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sangka kita kuat, padahal kita tidak ada kekuatan melainkan dengan izin Allah. Kita sangka kita pandai, padahal kita tidak ada kepandaian melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah. Jadi orang-orang kerohanian bilang sudah tadi pada makna dasarnya sangat mementingkan urusan hubungan dengan Allah supaya benar dan mementingkan yang kedua. Kita sebutkan tadi. Apa yang kedua tadi? Sebut Pak, kasih habis. Sebut kasih habis. Kau ni kubaling kitab ni kena kau sekarang. Itu saja yang ku sebut tadi. Orang kerohanian itu ada dua Pak. Apa yang kedua? Orang rohani mementingkan hubungan. Itu rububiyah Pak. Orang kerohanian mementingkan hubungan rububiyah. Nah, boleh saja sebut begitu, Pak.
Jelas ke? Nah, jadi apabila kita menyebutkan fakta-fakta yang kita sebutkan di sini, nah, pada hakikatnya mau menyedarkan kita ada perbezaan besar, ada jurang besar di antara kita sebagai makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Khalik. Nah, itu pertamanya. Dan kita jangan sewenang-wenangnya merasakan, nah isunya merasakan, sangka di sana kan, merasakan yang kita lebih hebat daripada Allah Subhanahu wa taala sama ada secara sedar maupun tidak sedar. Nah, lazimnya secara tidak sedar kita rasa kita lebih hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang berlaku kepada kebanyakan manusia tanpa sedar. Ya kan? Paham enggak? Jadi kerana itu doktrin orang-orang kerohanian yang kita bilang ini sebenarnya sangat betul. Jika tidak, kita bergantung kepada diri kita sendiri. Dengan sama seperti kita bergantung kepada obat. Sakit kepala saja obat, sakit kepala saja obat, sakit kepala saja obat. Lapar saja teringat di mana kita mau makan. Dengan susah saja teringat siapa yang selalu kasih kita duit. Nah, sikit pun kita tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu semua merupakan keadaan-keadaan yang salah dari sudut kerohanian. Walaupun dari sudut jasmanianya betul saja, biasa saja begitu kan. Sakit dia makan Panadol betul Nah, itu dari segi jasmania. Tapi dari segi kerohaniannya salah. Gitu kan? Nah, orang-orang ahli kerohanian bilang tadi, orang-orang kerohanian sangat menjaga itu. Paham enggak? Nah, kerana mereka menjaga itulah mereka meningkat dari satu posisi kepada satu posisi, satu posisi kepada satu posisi, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang prosesnya kita bilang 4 itu, ilmu, sedar diri, Allah terima diri dan sempurna hubungan dengan Allah. Itu prosesnya. Makamnya ada 7, betul kan? Nah, daripada awam naik kepada tawabin, tawabin naik kepada muhafizin, muhafizin kepada muqarrabin, muqarrabin kepada salihin, salihin kepada syuhada, syuhada kepada siddiqin. Nah, semua itu berlaku dengan kerohanian. Sedangkan pada jasmanianya mungkin sama saja. Mungkin biasa-biasa saja. Paham gak? Nah, sisi lain para ulama mengatakan memutuskan kebergantungan kepada makhluk itu adalah ruh kehidupan. Itu sisi lain ya. Jadi Walid sebut perkataan ini supaya kamu orang tidak janggal. Nanti kalau kita baca misalnya, kita baca kitab Al-Hikam misalnya. Nah, istilahnya begitu. Nah, hal yang sama saja. Istilahnya mungkin berlainan. Jadi kamu orang tidak janggal. Okey. Kemudian katanya, dan semua yang ada pada kamu setelah wujud kerohanian itu dihembuskan ke dalam kamu. Nah, itu yang maksud Walid bilang tadi. Jadi setelah rohaniah kita berhubungan dengan Allah, maka ketika itu barulah hidup kita itu walaupun majas berbetulan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, salah saja kita. Kita biasa pikir makan yang bagi kita kenyang, betul kan? Betulkah makan bagi kita kenyang? Tapi kita pikir begitu kan? Kita rasa begitu kan? No. Kau kenyang ya, kenyang. Apa kau makan? Maggi, mie goreng. Itu selalu kan? Kita lupa yang Allah memberi kita kenyang. Okey, silakan. Okey. Dia sebenarnya tidak ada pemisahan pun. Tidak ada pemisahan. Maksudnya tidak akan terpisah rohani. Pisah tu arti mati ya, cerita dia tu je. Jadi rohani itu berdiri dengan adanya rohani. Jasmani itu berdiri dengan adanya rohani. Berarti tidak terpisah. Yang menjadi permasalahannya sekarang ni, rohaniah yang kita kaitkan dengan induknya adalah rasa dan perasaan itu seringkali bergantung dengan jasmaniah. Dia tak bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita bincang ni.
Jadi dalam arti kata yang lain, kita mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan diri kita sendiri tanpa kita sedar. Tawakal tu sendiri maksudnya adalah kerohanian. Soalnya betul tak tawakal kita itu? Kadang-kadang mulut kita kata tawakal, tapi hakikatnya tidak. Kita dok bergantung dengan kekuatan kita, daya kita, upaya kita, kerja kita, kepandaian kita dan sebagainya. Okey, macam ni cerita dia. Kita ambil tentang planning tadi Maji kata. Planning untuk 5 tahun akan datang. Hal ini dibuat oleh semua manusia. Manusia hidup semua buatlah. Yang beriman pun buat, yang tak beriman pun buat. Yang beriman dengan ilmunya, dia mungkin faham, ini ikhtiar aku je. Lain-lain aku serah, aku tawakal kepada Allah SWT lah. Dia bergantung Allah Ta'ala. Mungkin orang yang beriman, dia ada ilmu begitu. Di sebalik sana, ada orang yang dia tak ada ilmu kebergantungan. Dia tak faham pun kebergantungan ni. Maka ketika itu dia bergantung kepada kekuatan diri dia, keupayaan duit ringgit dia, kehebatan ilmu dia dan sebagainya, tanpa dia bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud kita tu. Jadi bukanlah bermakna salahkah kita bertawakal. Tawakal itu sebahagian daripada makna kerohanian itu sendiri. Kita dok berbincang tentang isi kepada tawakal itu. Tawakal dalam satu bentuk induknya, satu kata besarnya adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Clear? Dan kita sedang mengisi hubungan itu. Jadi yang kita duk berbincang ni adalah isi kepada hubungan itu. Bermakna bukan hubungan yang kosong. Dalam hubungan itu ada sifat-sifat hubungan itu sendiri. Itu maksud dia. Jadi bahasa mudahnya, kita memutuskan apapun perasaan kita, keterikatan kita dengan makhluk, kebergantungan kita dengan makhluk ni, dan kita mengembalikan kebergantungan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna tawakal sebenar. Ya kan? Ikhtiar tak sentuh, sebab kita disuruh berikhtiar pun. Ikhtiar adalah perilaku jasmani. Tabiat dia sama aja. Itu yang saya duk contohkan. Kalau orang tu cop kelapa sawit, dia pagi-pagi dia kena pergi cop kelapa sawit nah. Kan? Dia tawakal saja, dia tak mau pergi cop kelapa sawit dah. Mana mungkin begitu? Itu kaedah tu. Jadi sebagai pengisian kepada konsep tawakal yang kita duk bincang, ataupun tawakal kita kata bahasa Arab, makna Melayunya secara tunggal adalah hubungan dengan Allah SWT. Kita duk bincang pengisian hubungan tu lah. Jadi istilah dia adalah orang-orang kerohanian. Kalau kita tak sebut orang pun tak apa, kerohanian itu sendiri membawa makna pengisian kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tu. Kan? Dasar kita ada dua di situ. Saya tulis bila sebagai bagi depa budak-budak kita, anak-anak kita ni dapat tangkap. Kadang-kadang mereka tengok kartun lagi mereka dapat tangkap. Adam melakonkan kartun Indun pun mereka boleh tangkap dah. Adam je. Kok bisa Adam? Okey, kita ada dua hal di sini. Kita sebut rohaniah. Nah, ini kaitan kita. Rohaniah. Nah, rohaniah itu pun ada dua hal. Satu hubungan dan yang kedua perhubungan. Walaupun kita pada satu sisi kita katakan perhubungan ini lebih banyak kepada jasmaniah, kan? Tapi kita sebut kerana daripada rohaniah ini, daripada hubungan inilah jadi perhubungan. Jadi kalau tak mau bubuh map dia macam ni pun kita boleh bubuh macam nilah. Perhubungan. Supaya kita tak keliru kan? Okey. Jadi hubungan ni ada pengisian ni. 1, 2, 3, ada mungkin 4, 5 dan sebagainya. Dia terserah kepada siapa ulama yang mendidik. Kan? Ini pengisian dia. Kemudian perhubungan ni pun ada pengisian dia. Ya kan? Tu. Yang kita duk cerita ni, yang kita duk cakap, sekadang cakap ni, kita duk cakap topik ni. Apa pengisian hubungan?
Dan hubungan itu sendiri kalau balik kepada makna tunggal adalah tawakal. Itu yang kita sebut istilah Qurannya tawakal. KL. Nak memenuhi spesifikasi tawakal tu. Itu kita cakap tu. Dan kita tidak menafikan pun perhubungan ni. Tidaklah bermakna kata dia tak kena kerja, dia tak kena plan. Kita tak nafikan benda tu. Sebab itu dia sebut dalam kitabnya, kalau kita perhatikan balik ayat dia. Cuba kita perhatikan balik ayat dia. Katanya apa? Ayat yang kita baca terakhir tadi. Dan semua yang ada pada kamu. Semua yang ada pada kita, apa dia? Tangan, pendengaran, penglihatan, kaki, tangan, cakap, pegangan, gerak, diam. Tu. Semua yang ada pada kita itu. Setelah wujud kerohanian, mana setelah wujud hubungan, kan? Dihembuskan ke dalam kamu, maka ditiupkan ke dalam kita. Nah, ketika itu, jadilah yang namanya pandangan itu dengan izin Allah. Jadilah penglihatan kita itu dengan izin Allah. Jadilah pendengaran kita itu dengan izin Allah. Jadilah pikiran kita itu dengan izin Allah. Jadilah semua yang terkait di tubuh badan kita itu dengan izin Allah. Bukan cakap, tapi sedar. Boleh nampak macam itu? Okey, cantik. Macam mana pula nak hubungkan ini dengan sifat-sifat takwa? Hakikatnya takwa itu satu sifat induk. Takwa ini dia duduk di sini. Kalau kita strukturkan, nah takwa ni dia duduk di sini. Dia datang macam ni. Diri, kita macam tu lah. Diri pi kepada takwa. Macam tu. Yang ni pi ke sini. Kan? Macam mana? Okey. Dah. Okey, Maji. Please. Di sini kesilapan teknikal. Understanding tu dia silap di situ. Maji punya silap tentang tu. Bukan saya punya silap. Kita abang je silap tu. Sebab itu saya doa abang, tawakal dengan makna tunggal. Tawakal dengan makna tunggal. Maji faham dah makna tunggal? Dia mai dalam satu ayat Quran, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Itu makna tunggal. Dia duduk dalam satu ayat terasing dengan sifat-sifat lain. Okey, tawakal dengan makna tunggal inilah hubungan. Inilah makna hubungan. Tapi tawakal dengan makna murakkab, makna tersusun, dia bukan makna ni. Ya, kita ada dua tawakal. Satu tawakal dengan makna tunggal. Satu tawakal dengan makna murakkab, dia tersusun. Dia mesti bermula dengan taubat. Kemudian terus sampai 9 sifat. Dia tidak ada makna tawakal hak susun ni kalau tak ada hak ni. Jadi setiap satu sifat yang tersusun 9 itu, dia mesti bermula dengan ni. Kan? Mula ada taubat. Ada taubat baru dia ada syukur. Ada syukur baru dia jadi sabar. Ada sabar baru dia jadi zuhud. Ada zuhud baru dia jadi redha. Ada redha baru dia jadi tawakal. Dan begitulah susunan dia. Hak ni dia mesti berlaku secara tersusun. Dan hak ni lah yang kita kaitkan dengan takwa tadi. Hak berlaku secara tersusun. Jadi tawakal ni bukan makna hubungan. Tawakal ni dengan makna menyerah diri. Boleh faham tak tu? Dia berbeza dari segi konsep dia. Itu yang saya selalu istilahkan tawakal dengan makna tunggal. Saya selalu sebut begitu. Supaya kita melihat dua sisi istilah tawakal tu. Tak payah kita nak tukar, tak boleh. Pasal para ulama guna istilah tu. Tu. Kan? Ada di antara kamu orang yang belum faham ke hal ni? Pak Haji mungkin dia ada masa dia tak ikut kita punya kuliah ketika Walid mengajar itu hari. Jadi mungkin keliru dari sudut tu lah kan. Jadi kamu orang mau jelas ni. Tawakal dengan makna tunggal datang dalam ayat Al-Quran. Sifat contohnya wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun.
Sesungguhnya orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Itu tawakal yang datang dengan sifat tunggal. Dia tak murakab. Ada tawakal yang datang dengan sifat murakab berdasarkan kepada hadis. Inilah antaranya. Tu saya katakan, hak ni dia tak jadi tawakal tu kalau tak ada taubat. Dia tak jadi tawakal tu kalau tak ada syukur. Dia tak jadi tawakal tu kalau tak ada sifat yang terkait di atas dia. Itu panggil murakab tu tersusun. Ya, betul yang Manji kata tu. Hubungan dan perhubungan ni pun, dua-dua ni sebenarnya daripada tawakal ni. Daripada sifat tawakal ni. Tawakal hak tunggal ni. Ya kan? Jadi, wa'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Bila Rasulullah baca ayat Quran ni, sahabat bertanya, macam mana contohnya Rasulullah? Rasulullah pun tengok unta, dia kata ambil tali, jerok leher unta tu. Pastikan dia punya simpulan tu teguh, kuat. Yakin teguh. Kemudian bawa unta tu pergi tambat bakah di pokok kurma tu. Yakin bahawa ikatan kamu tu teguh kuat. Dan kemudian serahlah tawakallah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi maknanya Nabi cuba mengajak kepada sahabat, tawakal ni ada ciri-ciri dia, ada pengisian dia. Sama saja kalau tawakal ni kita bawa mai makna hubungan, ada pengisian dia. Ada isi dia. Bukan tawakal yang buta tu aja. Boleh faham tak kita sebut tu? Tu. Sama juga dengan perhubungan tadi ni. Boleh juga dimasukkan di bawah makna tawakal, tak ada masalah apa pun. Perhubungan juga tawakal, ikhtiar. Nabi ajakkan berkah tambat semua tu kan. Jadi berarti itu adalah perhubungan, tingkah laku. Dia ada pengisian dia. Hang tawakal tapi hang sendiri pun tak tambat hang punya kambing, hang punya lembu. Lepas tu hang kata hang tawakal. Dengan bermakna kata tawakal yang diajak oleh baginda Nabi ada syarat-syarat dia. Jadi kita tak guna istilah tawakal ni sebab dia datang dengan teks Al-Quran. Biasanya kita sebut tawakal dengan makna tunggal. Kita guna istilah pencerahan dia, hubungan dengan perhubungan. Berarti adalah pengisian kepada hubungan dan perhubungan tu. Tu. Boleh nampak je kan? Jadi pengisian dia apa? Dia sebut kat kita tu di sini dia sebut 3 aja. Pertama, kita baca balik. Mudah-mudahan memberi manfaat pada kita. Kita baca balik. Pertama pengisian dia, kita kata pengisian ya sekarang. Kamu telah menjadi musuh diri kamu. Pertama kita kena jadi musuh pada diri. Kita bagi tafsiran siap-siap. Iaitu musuh kepada nafsu yang menguasai diri kita. Itu pertama. Selama mana kita tidak menjadi musuh, maksudnya memerangi, menentang nafsu kita, maka kita tidak termasuk dalam orang-orang kerohanian. Dengan maksud, kita tidak masuk dalam golongan orang-orang yang hubungannya baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang kerohanian di situ, antara lain maksudnya orang yang mempunyai hubungan baik yang kita sebut 2 makna tadi. Ada 2 makna kita sebut awal tadi kan? Okey, itu satu. Syarat yang kedua dia kata, dia tak sebut dalam bentuk fakta, kita yang sebut. Syarat yang kedua, kamu telah terpisah. Yang kita kaitkan makna dia tadi, terpisah memutuskan kebergantungan. Kan? Terpisah memutuskan kebergantungan anggota badan kamu dan kaki tangan kamu. Itu yang kedua. Mana kita telah memutuskan kebergantungan dengan diri kita sendiri. Kan? Dan yang ketiganya, kamu telah memutuskan perhubungan dengan wujud kamu. Yang ini agak kontroversi lah. Memutuskan kebergantungan dengan wujud diri kita. Dalam arti kata yang lain, menganggap kita ni tidak wujud. Menganggap tak sesuai. Merasakan, itu yang paling tepat. Terkait dengan rasa dan perasaan. Kita nak merasakan kita ni tak ada. Pada hakikatnya. Jadi yang ada itu Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan anggapan itu, dengan perasaan itu, rasa dan perasaan itu boleh menyebabkan kita mutlak menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mutlak menyerah diri itulah disebut tawakal yang sempurna tu.
Boleh clear semua kan? Itu maksud dia. Nabi SAW bersabda dalam hadis-hadis yang sangat masyhur, siapa yang bertawakal sempurna kepada Allah, maka mereka akan hidup seperti burung di langit. Siangnya mencari makan, malamnya perut kenyang tidur. Maksud Nabi, ada perbincangan orang, apa maksud Nabi ni? Allah akan bagi rezeki dia tak betul-betul. Allah akan bagi kepada rezeki macam burung. Bukan dia buat ladang pun. Bukan dia buat apa pun. Kan? Nabi sebut begitu. Kemudian Nabi baca ayat, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Nabi baca ayat tu kepada sahabat-sahabat. Kemudian mai kat kita daripada buat riwayat ayat 1000 dinar lah, bagai-bagai lah. Boleh tarik rezeki masuk pusin lah, macam-macam lah. Tu. Clear Pak Haji? Tinggal lagi kita nak kena bina lah. Itu yang maksud dia pengisian. Pengisian tadi itu supaya hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu ada isinya, dan isinya akan mempengaruhi tawakal yang sempurna. Itu tujuan dia. Barulah macam Nabi kata tadi, kamu akan jadi seperti burung. Siang hari Allah Taala hantar rezeki mai, berjumpa dengan rezeki. Malam tidur tak ada hal apa pun. Tak ada duk fikir esok nak makan apa, lusa nak makan apa, tulat nak makan apa. Yang duk fikir hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala nak cantik je. Contohnya lagu tu lah. Kan? Masya Allah. Wallahu alam, Nabi ajak kita boleh. Aha. Soalnya kita tak pernah lagi merasakan tawakal yang sebegitu mendatangkan kepada rezeki kepada kita yang banyak, yang cukup, yang sempurna. Kita tak pernah rasa lagi. Abu Bakar Siddiq adalah orang yang merasakan. Abdul Rahman bin Auf adalah orang yang merasakan. Sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhu ada orang yang merasakan. Sebab itu lepas tak heran pun ditanya kepada macam mana akidah, macam mana iman Abu Bakar ni sampai habis semua dia bagi apa pun sampai dia tak ada apa. Rasulullah panggil dia, wahai Abu Bakar. Kan? Dalam masa yang sama Pak Mentua, dalam masa yang sama sahabat. Kan? Wahai Abu Bakar, aku dengar engkau telah menyerahkan seluruh harta bendamu kepada pembangunan Islam di Madinah ni. Kan? Jadi apa lagi yang ada padamu? Maka jawab Abu Bakar, memadailah padaku yang ada padaku Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Maka apa kata Nabi? Saddaqta fa innaka fil jannah. Benar wahai Abu Bakar, kau sesungguhnya berada di syurga. Itulah kan. Kita kalau tak boleh tara Abu Bakar pun tak apalah. Yang penting jangan syirik dengan diri kita sendiri ya. Itu poin kita besar tu. Duk bergantung dengan kita punya kederat, duk bergantung dengan kita punya pandai, duk bergantung dengan kita punya apa saja yang ada pada kita. Sampai kita lupa yang Allah Taala semua pun. Kan? Itu maksud itu. Bergantung kepada rasa kita pandai, rasa kita bijak, rasa kita kuat, rasa kita itu, rasa kita ni. Padahal kita, kalau kita bercakap tentang kita 3 selenden je pun. 2 selenden, 3 selenden je. Tapi kadang-kadang kita terlupa, kita berfikir tu, kan? Bukan salah berfikir. Tapi salahnya adalah kebergantungan kita seringkali pada diri kita yang lemah itu. Itu maksud dia. Macam mana? Lupa, lalai. Dah lupa itu satu kelemahan lah. Lupanya kita, lalainya kita satu kelemahan. Kadang kita dengar betul. Tapi bila saat ni implementasi dia, masa pelaksanakan, kita selalu kita kalit. Sebab itu saya dah mengaji satu kitab, Dialog Abu Bakar dengan Rasulullah. Dialog Rasulullah dengan Abu Bakar, dialog Rasulullah dengan Omar, dialog Rasulullah dengan sahabat-sahabat Nabi lah. Sifatnya adalah hadis lah, tapi hadis itu bersifat dialog. Maksudnya macam mana? Hadis ni ada bersifat hukum dan sebagainya. Ini dialog, sembang-sembang. Macam kita lah ni duk mengajar. Sekali kita sembang sambil minum kopi. Jadi hak tu kita panggil dialog aja. Hak ni kita panggil mengajar. Hak tu kita panggil sembang-sembang. Kan? Jadi Rasulullah pun ada hadis yang diklasifikasikan sebagai sembang-sembang Rasulullah. Ya kan?
Jadi dalam sembang-sembang Rasulullah SAW, Rasulullah menyebut benda yang kita dok abang ni. Dalam sembang-sembang tu, Rasulullah abang, selama mana dia kata kita dok bergantung kat diri kita sendiri, maka kita tak betul tawakal kita kepada Allah. Jadi sahabat bertanya, macam mana? Rasulullah kata tak ada diri. Jangan nampak langsung diri kita. Jangan bergantung langsung dengan diri kita. Bergantung dengan Allah SWT. Jadi Rasulullah duk menerangkan begitu. Sayangnya kitab tu tak ada terjemahan saya rasa. Yes. Memang lagu tu lah. Dia tak konsisten. Tak konsisten tu lah kita panggil sangka tadi. Itu istilah Hawaii kita sebut kan. Jangan kamu sangka. Sangka tu artinya tak konsisten. Kalau akidah tak konsisten, dia panggil tak jazam. Kalau ibadah tak konsisten, dia panggil tak muktamad. Kan? Kalau ihsan ni apa? Akidah, ibadah, adab. Kalau adab tak konsisten, dia panggil tak pasti. Itu istilah kita. Jadi kalau kita nak pakai istilah tak pasti keseluruhannya, iya. Macam Mak Haji kata, Azad, kadang tu betul, cantik ya. Lagi dalam hal lain dia lari pula. Itu merujuk kepada makna tak pasti yang kita sebutkan tadi. Pasal kita tak merasakannya, tak merasakan hakikatnya. Sagi ujung kitab tu dia halamak tu. Dia ada cerita pasal itu. Boleh clear kan? InsyaAllah. Alhamdulillah. Hari kita nak bina hak tu lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi sampai lah. Kalau tak sampai pun nak mati pun nak macam mana? Kita dalam usaha membina. Kan? Jadi antara kamu orang boleh faham kah? Blur. Blur besok bincang lagi di situ. Kita berhenti dulu. InsyaAllah kita akan sambung besok. Kita bincang lagi. Sampai faham hal-hal yang sangat penting berkaitan dengan diri kita sendiri ni. Kau jadi raja kah, kau jadi sultan kah, kau mau jadi apakah, itu terserah. Allah tidak melarangnya, kerana itu adalah perhubungan. Yang perlu kita jaga adalah hubungan. Okey? Wallahu a'lam bishawab atau kama qala. Ada soalan kah? Okey. Anjung, kau mau tanya apa? Kau angkat tangan tadi, kau mau tanya apa? Jadi kau angkat tangan tadi. Kau jangan begitu, Kau jangan mengeliat sampai tangan kau terangkat di atas. Walid tidak marah, Tapi kalau guru Walid, dia suruh kau keluar, lari di padang sana. Jangan. Kami kalau menguap pun begini, Tarik kain. Takut guru nampak. Guru tidak marah, dia suruh tidur. Tidur di situ bilangnya. Berani kau tidur? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin, warzuqna fahman nabiyyin, waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma hdina as-siratikal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.